Yennulfa-d ubraḥ ajdid, xas akken meẓẓi, i tewwurt usamar n temdint n Tizi Wezzu. D ayen i d-yewwin yid-s ayen lɛali i twennaḍt n temdint-agi izedɣen kter n 150 alef n yemdanen. Abraḥ-agi izga-d deg umkan anda melmi kan ttrajun deg-s ttawilat usiweḍ s ifurguten, wid ara yeddun yid-sen ar tuddar d temdinin d-izgan ar tama usamar n lwilaya uqbel ad ten-rren ar Lwad Ɛisi. Yettwacebbeḥ umkan-agi i d-izgan rrif n unnar umezwaru n Nuvember s imekwan uɣimi akked yiwet tessirt uzemmur taqdimt. Abraḥ-agi yerna-d ar win iwumi qqaren abraḥ uzemmur, illin melmi kan diɣenni i d-izgan ar tama n la gare taqdimt yettwaɣelqen, dinna anda ttawin uqbel aya iṭaksiyen ar tamiwin n berra n lwilaya. Tamdint n Tizi Wezzu tesɛa ibraḥen nniḍen am win n 17 uktuber, win umezwaru n Nuvember iwumi qqaren square 1er novembre, akked win n lkulunel Muḥend Welḥaǧ. Xas akken, sin ibraḥen-agi ineggura ttellin-ten kan ala gar 10 d 4 n tmeddit ar 6 n tmeddit. D ayen ideg ttḥerrimen imezdaɣ i tmeddit n wass akken ad steɛfun deg-sen. Yegra-d diɣen ad d-nini belli tamdint tajdiṭ ixuṣṣ-itt xas ulamma d yiwen ubraḥ am wigi anda ara steɛfun imezdaɣ-is. Aṭas n lxalat i d-itteffɣen i lḥara n 2000 n tmezduɣin, neɣ les 2000 logements, ar yiwen umkan iwumi ilaq aṭas uqeɛɛed d tezdeg akken ad qqiment deg-s. Tamdint n Tizi Wezzu tesɛa diɣen sin yibraḥen i yellan deg yir lḥala. Yiwen yezga-d rrif n la gare taqdimt, wayeḍ rrif n uxxam n tɣiwant n Tizi Wezzu. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.